the year, I promise. Watch it, freaks. สวัสดีครับที่ครับพูดถึงความพร้อมครับที่จะต่อยศึกใหญ่วัน1-7สภาพร่างกายความพร้อมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ So, hi, good afternoon, Dennis. So, we would like to know how you have been prepared and how ready are you for 1167? Hi, I've been preparing well. I've hired a conditioning coach this time around because I know Rodtang will bring the pressure. So, just had to make sure that I'm in the top of my shape and I'm ready to put on a show. ก็ครั้งนี้พร้อมมากๆค่ะเตรียมโค้ชเตรียมนักโภชนาการเรียบร้อยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ารถถังก็น่าจะเตรียมตัวมาดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เตรียมตัวมา 100% เหมือนกันค่ะการเตรียมตัวครั้งนี้ของนี้นะครับผมเตรียมตัวมาประมาณกี่สัปดาห์ครับ So how long has the fight camp been? Since the last fight. So I've been in camp for about 8 weeks now, right? So right after the fight with Jacob Smith, they offered me the Rodtang fight and I accepted.Went right back to work. ก็ตั้งแต่ชนะเจคอบสมิธมาค่ะก็เป็นเวลาประมาณ8อาทิตย์แล้วหลังจากชนะครั้งนั้นเนี่ยก็เตรียมตัวสำหรับครั้งนี้เลยค่ะทันทีไม่ได้พักเลยค่ะพูดถึงกติกาครับที่น่าจะเป็นครั้งแรกของเดนิสครับที่เข้ามาต่อยในกติกาของตัวคิกบ็อกซิ่งในรายการวันอยากทราบว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาต่อยในส่วนกติกาคิกบ็อกซิ่งเคยต่อยคิกบ็อกซิ่งมาก่อนไหมครับ So talking about kickboxing, this is like the first kickboxing for you in one championship. Have you competed in kickboxing before? Yes, I've been competing in kickboxing for about 20 years actually. I've done it all. I've done Muay Thai, kickboxing, MMA. So I'm ready in all areas. So it doesn't matter. ก็จริงๆแล้วแข่งคิกบ็อกซิ่งมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะแข่งคิกบ็อกซิ่งมาน่าจะประมาณ20ปีได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็พร้อมมากไม่ว่าจะเป็นกติกาอะไรคิกบ็อกซิ่ง MMA ได้หมดเลยค่ะแล้วการเตรียมความพร้อมการซ้อมครับผมพอซ้อมในรูปแบบของมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งมันแตกต่างกันไหมครับHow about your training? So you have been also in one championship, have been competing in Muay Thai. Now it's kickboxing. Has the training been different? Yes. Well, first I made sure that I hired a good conditioning coach to make sure that I'm 100% in shape for this fight. Fighting, I can fight, man. I've been doing this my whole life. You know, I can fight anyway. I just need to make sure that I'm in top of my shape, and I can perform anywhere. We did change a little bit more when we hit the pads and sparring and stuff like that. We didn't include no clinches, no elbows. So we did try to adapt to the kickboxing style more of training. But I'm 100% ready to rock and ready to put on a show. การซ้อมก็แตกต่างแน่นอนค่ะเพราะว่าในเรื่องของศอกในเรื่องของการปล้ำอะค่ะมันไม่มีมันก็จะเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยค่ะแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยก็พร้อมเพราะว่าทำหน้าที่เป็นนักกีฬาเนี่ยมาเกือบทั้งชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกติกาอะไรก็พร้อมสิ่งเดียวที่อาจจะแตกต่างในไฟล์นี้ก็คือเขามีโค้ชที่ช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะเพราะว่าอยากจะให้ไฟล์นี้แบบพร้อม 100% ค่ะคราวนี้พูดถึงอายุครับนี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่านักชกที่อายุห่างกันพอสมควรเหมือนกันกับการต่อยรถถังก็คือห่างกัน13ปีโดยส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องของอายุเนี่ยมันมีผลต่อการชกในส่วนตัวอาชีพนักมวยตอนนี้ของเรา So I'm talking about age difference. So you're older than Rodtang like by 13 years. Do you think that would have any effect on your performance? Well, this is the reason why I made sure that I took the right measures to hire a proper conditioning coach who understands the body well. Because I am much older than Rodtang, I need to obviously work much harder than him in comparison to conditioning and stuff like that. He's a young stud, strong. This guy, he can go forever. But I'm at a age where I need to actually look after my body because I'll get injured. My hips don't work the same, right? So I took the right measurements to actually hire somebody who understands the body. He's a very, very well-known coach. He's trained many superstars, and I put my full confidence into him to make sure that I'm ready for this fight against Rodtang when it comes to conditioning, right? So, yeah, I think I did the right thing doing that. The age will also help me because I have experience, right? I have 20 years of experience. I know Rodtang's got so many fights, so he's got the experience advantage on me. But I think that in the end, this fight,
will go my way. ก็แน่นอนค่ะอายุมันก็ต้องมีผลอยู่แล้วก็ห่างกันตั้ง13 ปีเขาก็เชื่อว่ารถถังเนี่ยแบบคือเขาก็รู้ว่ารถถังเนี่ยมาไม่ว่าจะเป็นไฟไหนนกก็จะเดินเข้าแรกได้เขาไหวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขายังเหมือนแบบอายุน้อยอยู่ในส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็จัดการแก้ปัญหาเนี่ยด้วยการที่เมื่อกี้บอกไปก็คือจะมีการจ้างเทรนเนอร์ที่ช่วยมาดูแลร่างกายช่วยมาดูแลในเรื่องของสุขภาพที่เข้าใจในสุขภาพของเขาคนที่แบบว่าอายุเท่านี้อะค่ะเพราะว่าก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าพอคนเราอายุเท่านี้เนี่ยคือสุขภาพมันก็ไม่เหมือนเดิมการพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนเดิมอันเนี้ยก็มีการจ้างคนนี้เข้ามาแล้วก็เชื่อว่ายังไงก็น่าจะสู้ได้ค่ะวันนี้ถามต่อครับว่าอายุของเขาก็39 ปีแล้วเขาตั้งเป้าอีกประมาณสักกี่ปีครับที่จะตัวเป็นสังเวียนต่อไปได้ประมาณสักกี่ปี So you're 39 now. So how long do you think you would, continue fighting? When my body starts breaking down and tells me to stop, then maybe I'll listen to the inner self and maybe I'll stop. But for now, especially finding this coach and I feel amazing. I think I feel better than in my 20s. Yes, it does take a little bit longer for me to get in shape, but just the way I feel right now, I feel like I'm 20 years old again. So let's try for another 20 years, yeah? ก็ตอนนี้ยังไหวอยู่ค่ะถ้าเกิดวันหนึ่งรู้สึกว่าร่างกายเริ่มไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ยังรู้สึกดีกว่าช่วงที่อายุ20อีกรู้สึกดีรู้สึกฟิตก็แต่เข้าใจว่ามันก็อาจจะใช้เวลานิดนึงในการเหมือนแบบซ้อมลดน้ำหนักอะไรเงี้ยมันก็ลดน้ำหนักยากกว่าตอนที่อายุ20แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบรู้สึกฟิตรู้สึกพร้อมเหมือนแบบมากกว่าตอนอายุ20เลยค่ะก็อาจจะต่ออีกสัก20 ปีค่ะค่อยว่ากันอันนี้มาพูดถึงผู้ชกอย่างรถถังครับโดยส่วนตัวของนี้เองเนี่ยประเมินหรือว่าคิดว่ารถถังเนี่ยมีอาวุธไหนที่น่ากลัวบ้าง So I'm talking about Rodtang. So what part of Rodtang do you think that would worry you? Like what kind of his fighting style and stuff. I'm not worried about Rodtang. I'm actually excited because these are the type of fights that I'm looking forward to get into. Like I said, as long as I'm in shape and I have my conditioning and endurance is there, I like getting into these slugfest, these bloody fights. These are my kind of fights, and I think that it will be probably the fight of the year. จริงๆไม่มีตรงไหนกังวลเลยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวรู้สึกว่าตื่นเต้นมากกว่าคืออยากจะชกแล้วอยากจะรีบชกแล้วค่ะแล้วก็แบบส่วนตัวคือชอบอะไรแบบนี้ชอบเจอกับคู่ต่อสู้ที่เหมือนแบบมันน่าจะตื่นเต้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รถถังเป็นมวยบุกมวยอะไรเงี้ยคือไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวเลยค่ะแล้วส่วนตัวนิดเองคิดว่าวันนั้นเนี่ยพอมาต่อยในส่วนตัวกติกาkickboxing ครับก็เจอกับรถถังคิดว่ารูปเกมมันจะออกมาแบบครบยกไหมหรือว่ามันจะเกิดการเทเกิดขึ้น Well, what's your prediction? Do you think it would last 3 rounds or do you think that would be a KO? I'm not gonna throw predictions out there because every time I do, I jinx myself. So I'm just gonna go there. I'm gonna, perform the best that I can, and at the end of the fight, I will come up with my hand raised. ก็จริงๆไม่อยากจะพูดค่ะว่ามันจะครบยกไหมหรือมันจะน็อกหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวแบบพูดไปแล้วเดี๋ยวไม่ตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามั่นใจมากว่าเดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยยังไงก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็จะเอาชัยชนะมาให้ได้ค่ะแล้วมีอะไรอยากบอกว่า Is there anything you want to say to Rodtang? I mean, I've said a lot already. I think he gets the message. Everything has been spoken. Next week we fight. And those are gonna be my next words. Are gonna be in the ring with the gloves on. I'm gonna be talking with my hands and my legs at that time. So everything that's been said has been said, and we are here now. We're gonna be fighting next week. I'm super excited for that, and we're gonna talk in the ring. ก็ที่ผ่านมารู้สึกว่าก็มีข้อความฝากถึงรถถังเยอะแล้วค่ะรู้สึกว่าพูดเยอะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยอาทิตย์หน้าเจอกันบนที่สนามเนี่ยก็ถือว่าเป็นการพูดคุยเป็นเมสเสจครั้งต่อไปละกันก็คือเดี๋ยวใช้แข้งใช้อะไรคุยเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีแล้วตอนนี้ไม่มีข้อความอะไรเพิ่มเติมค่ะพูดเยอะแล้ว
ย้อนกลับมาที่ตัวของดีนิดเองครับเหลือเวลาประมาณสัก1 สัปดาห์ก่อนชกไม่ทราบว่าเรื่องของน้ำหนักตอนนี้นี่พร้อมหรือยังครับ So like we like probably 1 week to go until the fight. So how's your weight situation going? Oh, I'm on weight. Everything's on track. My conditioning coach is also my nutritionist, right? So, I've been eating all the right stuff to fuel myself for the fight. Now we're cutting weight. Oh, well, I'm on a diet, dropping some weight, but everything's on point. About 65 kilos right now, so 4 kilos to go, 3.5 kilos to go. So I'm right where I'm supposed to be. I'm very comfortable. ก็ตอนนี้เหลือประมาณ3 โลครึ่ง 4 โลค่ะ ก็เป็นไปตามแผนไม่ได้มีอะไรผิดพลาดน้ำหนักไม่ได้เกินค่ะ ก็ยังไงวางแผนไว้ถ้าเกิดว่าช่วงเนี้ยน้ำหนักมันก็จะเกินอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ยังไงคิดว่าวันช่างเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ You said before you and Rodtang both are similar style. Could you explain more about it? Well, we're both aggressive fighters, right? He comes to put on a show, I come to put on a show. And I think stylistically, he's more of a Muay Thai specialist. I think I have more of a kickboxing background, but we both bring that aggression to the fight. We both want to come and, fight for the fans and put on a spectacle. ก็เมื่อกี้มีสื่อถามนะคะว่าเห็นเขาเคยพูดว่าตัวเขากับรถถังเนี่ยมีสไตล์คล้ายๆกันอยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่าคิดว่าคล้ายกันยังไงตัวเขาก็บอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นมวยบุกคล้ายกันแต่ว่ารถถังเนี่ยพื้นฐานจะออกไปทางมวยไทยมากกว่าส่วนของตัวเขาเนี่ยจะออกไปทางคิกบ็อกซิ่งมากกว่าแต่ว่ายังไงมาเจอกันเนี่ยก็เป็นมวยบุกเหมือนกันยังไงมันแน่นอนค่ะเราพูดถึงช่วงท้ายแล้วครับผมอยากจะทราบว่าเป้าหมายของเขาถือว่าผ่านรถถังไปได้ครับเป้าหมายเขาตั้งเป้าไว้ยังไงกับรุ่นพิกัดนี้135 ปอนด์ครับอาจจะมีอยากจะไปชิงแชมป์กับทางสุรินทร์เลยนะ Okay, let's say that the Saturday you win. So what's your next goal? Are you gonna go for a title shot against I don't know, probably Super Leg? Well, if he's still the champ, I would definitely go. I'm gonna go for both titles. I still want to fight Rodtang in Muay Thai for the title. And then we're going to go for the kickboxing title as well. So whoever will be ready first after that, I'll be ready to go. ก็จริงๆเป้าหมายค่ะอยากจะชิงแชมป์ทั้งคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยเลยค่ะจริงๆก็อยากจะเจอรถถังในกติกามวยไทยด้วยค่ะก็หลังจากไฟท์เนี้ยใครพร้อมก่อนก็มาได้เลยค่ะทั้งเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวให้เขาพูดเชิญชวนแฟนๆครับไปร่วมชมร่วมเชียร์ในวันที่8ครับ So lastly, can you please invite the fans to come watch you on the 8th of June? Hello guys, Dennis the Bosnian Menace here. I'm fighting Rodtang next week on June 8th. Please make sure you tune in. You don't want to miss this fight. I'm coming in, I'm bringing the heat, and it's going to be the fight of the year, I promise. Watch it, freaks! Ah! Wow.